Сын суу айтқан кезде, қош аман бол, туған жер деп қызы бастаған кезде, әке шыдай алмай жылап жіберген ғой. Деп бір кезде шығып сап баратқан кезде, бәрі құшақтап жылап, әкесін деп құшақтағанда одан бетер өкіріп жылап, сын суу айтып шығып баратқанда тағы жылап, күйеу бола алып кетіп баратқанда тағы жылап, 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 шкафтың артына тығылып тағы жылап, шаршап ұйықтап қалған ғой. Сөйтсе жеңгеміз келіп үстіне көрпе жауып жатып, айтады дейді, көрпе жауып жатып. Бәсе немнеге жылайды жылайды десем ұйқысы келген екен ғой деп. Негізі жүрек бәрібір әке болғанымен ең жүрегі жұмсақ, мейірімді, жүрегі елжіреп тұратын.